Insalela nezivubeko zoqhoqhozwano ngezibhamu kwidabi lokulwela isikhundla sokulawula ibandla lakwamodise. Abazibonele ngawo inyama bathi bavuswe zizandi zengxolo yezulu lezandla lombayimbayi kwizakhiwo zokulala zaletyalike. Amapolisa kapozange masekwe enqanda impalalo-gazi ebisenokuba ngaphezu koku ezinzulwini zobusuku. When police arrived here, they found 4 men were shot dead and burnt in a vehicle, as well as a 5th man who was shot and killed in his vehicle in a separate incident, which man is believed to have been a security guard responding to this actual complaint. Ngelixa amapolisa esaphicana phantsi kwezicithu nobangela uluhlaselo kusenokwenzeka ukuba kubekho abahlaselayo ngelokuziphindezela. Uloyiko belubhalwe ebusweni nanjengoko amapolisa beqokelela izibhamu kubahlaseli nakwabezokhuselo emva kohlaselo lwentsasi yanamhlanje. The people who have been arrested, the perpetrators, some of them are SABC members, some are members of the military, some are members of the Metro Police, and also prison warders who were part of the group that came to ransack and hijack our church. Abasetyhini nabantwana bebeqweqwediswe isithuba seyure ezivisayo bahlangulwe ngamapolisa nabezokhuselo.